Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas ana paulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school at dalat ta dito'y balay, ta saan mo't nga rod a makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinagiskwela iti high school. Uray kanayon da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko na iti pagadalan, tatang. Wen ta si kakit nga rod ti agtrab-trabaho, babain iti kinabeautisan mau. Katapag yamanak mat, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babain iti dayta trabaho, manak ko. Mapan ka kadidyo parlor, nanang? Madam Damapay, anak, nasapa pa himat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaganam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidag. Aglaba ka di ita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, taisaganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo a batya iti danom tapno as asidag apag banlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, anak. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagatak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabata. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraem ita ngagmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay, nananang. Agrelaksak pa'y mata, kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga ado ti mureng mo, tasukat ka nga min asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga uray di ka makakita. Sinsinan siguro ti panaglabaman niya, tadi mo mat makita tinarugit. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan? Sakbay amang halakmanan iti sabali alabaak? Napuno mat iti danom day tatalo abat siya. Di tamon nga ibalnaw? Wan Insagana ni nanang ko amin dagita. Sakbay ama pa nagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit a palanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Intun malpas mo abalnawan iti may sa abatya. Ari kapam ti sumaruno abatya, taijay kamanan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita. Tapno na lakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati a sabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba.
Ilasin ko asigod dagiti puraw ken di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya a pagbanlawan na. Kargaak iti danom ti tallo a batya. Tapno jay laangen agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya aya tinaginhawam iti anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi? Nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto? Ammo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken naganak. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngumsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyam at anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro ak gel-gel-gel-gelon. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Inted ko ti sabon nga order na. Imbaga na, nakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narangay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay. Agbak-bakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Uwan ngagpaiso. Anya nga iti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino ngay timayat nga agpalabakan kwa na. Siyak ni Sister Eliza. Anya ka di nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti tiyanggem barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, agingat alas 2. Apay ka di? Kayat ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister. Wan. No adam amom dita nga awan araramiden na. Inkabasit awisan, tada na patag nga ibagak. Hoy, adda ka roba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito'y sango ti tiyanggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan niyo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay tiyangke. Apay ka di. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an ay sarong ijay. Imbaga na, nga agawi sa kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nak nga rod. Tapno daras tama kadano ni Diyasango ti Tianggeyo. Ay, intang roden Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti tiyangke. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre an ay sarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a Madrid dito'y. Ay umayak nga raud. Duwata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iti kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang day nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnekak nga agadal. Oray kitang. Agmartyatan to iyain tablado. Namnamaak day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalekak iti day tasom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wan ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat?
Guwapo aparo. Tay mayakit nga ro dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa iti nagtugaw. Agyaman ako na Manong. Nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera Manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo. Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gababang kay Jay Kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno Manong. Awan nga min balay mi ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan Manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargarit mo. Ay, thank you Manong. Jak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Di kagdanag. Siyak to ti mangawit kadag iti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka Manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo kading? Pakaragsakak no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipasngay ka kati abulsak. Wan, sister. Jack pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursuro nga agmasahe kan agilot. Agmasahe kan agilot, sister. Wan balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Adda nga tamat agpamasahe kanyak, sister. Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sursurwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y kaninanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo nga rod ija balay mi, sister. Kapsan, nakaumayak diti balayo, takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yu ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y ka ni Helen dayta, sister. Kat intun sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wano saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, di adan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi kabsat. Addaan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka di ti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apaok. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na. Kas itinako na ti madre. Awan mabayadan. Tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana? Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyan ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! At nakakadi!
Ni Carlos daytoy. Mabit lang! Umayan! Oh, Carlos, aday bagang? Awisin ka kumatag pasyar ta. Mabalin? Ha? Sige, urayin nak. Idisok labi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin iji pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan, basta makarelax na. Ay, makabannog tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nga gluto. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagagat kan nasingpet ni Helen. Sadot, kan napannakalmat tinapintas animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit kan ni Helen. Gapo, iti kasasaad daytoy. Napan ni Maya iti kabesera, tapno mapan agin roll. Iti may nga aldaw, adda na isarong amadre iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen, nga agadal iti panagmasahe kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya iti may sa date. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko nga agluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ng agpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak nga ilibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid nga agpasyal. Sige. Kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga ag-training nga agmasahe. Ijay mo ti pagtrainingan da, o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister. Italaing ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panag-training da, tata? Numalpas ti training da. Mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apaset ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day, tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ay, napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay, asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastang mati ko na dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaang ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramidan ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da.
Naggapuam, lolo. Naggapuak man ni kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Oy, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat mo tapok. Madaman ti training na. Oy, damag ko. Mabalin kanumot nga agtrabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no saan mate. Mabalin nan ti agaway takumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga itibukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin Tada ka numot itid da certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Sana ka nagkamalian ang tulong kan ka. Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarikmat lati biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong? Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas? Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamatulog Diyan ka balan ti agawid. Diyan ka makan ka. Basta siya. Maturog ak tanaulawak. Sigan tumit ngamin. Apay ang naginom ka. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Ko naman. Naimas ti arak. Saan mat? Nagingal ka napait. Kasta lang. Tanabiit ka pa anak inom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturog akit din. Ay, hindi ako manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit nito manin ti ulo. Di ure agmalmalama di ka mapanidya pagadalan. Ta agmalmalamat nga ilutak ta ulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanehom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. Ang damot mang sublat iti van nga iman maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay sa lawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Awan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramid ta. Anya ko manuag bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dito'y akong dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan tagbayad iti boarding house. Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helen iti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwanan nukas pangarigan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan naman nagsursor? Isuadi na masiputan ti papapanan na. Ta saan mo't anarwam? Wen, tatang. Bareng bakanti pa iti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang? Ay, day talang ti parikot.
Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen? Dan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada. Aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam na ibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin kinapkap ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat nung ay awanan day tako nam abasit. Kasanon. Awan ti pagdanagam. Umay ka kit di. Si kamanlat makaamon. Ay na makikiyak kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuwangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ti panagsaw. Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda nga min aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga agawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda nga min papanak. Papanam nanang. Ijay balay ti kasinsin ko ijay sa bali a probinsya. O sige nga rodan, bye. Oh, apay akas ka lang natukkaw iti ulag. Anya ti parikot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka ha? Dahil ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adu mat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko. Kad sa anak matan asumsumrak. Kad maisa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit din na masikog ka. Ay, maliribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko mati paglaingam. Ibagam man. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablaawan ka balasang ko, adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangan ti training ko. Mapanak kita idyo porokyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak idyo may sa a helper. Atulungan da ka, amang ikarga ka dagiti gamit mo, itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo na tigam gamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero, amin agamit da. Ti helper, ti mangikabil iti kamayo, nukas jay amaakas, tapno saan nga agsisinnukat. May sa ti numero, amin agamit mo. Kasmatla kadagiti dadduma. Saan ka day akadagito yan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat? Aywan man anak kaw. Amwan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni sister ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang taripnong ni sister kada tayo.
Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umay manan. Wen, nanang. Talaga amayat. Kahit kasanugaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mao. Clinic adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayatap no awan ka kumpitinsyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asideg ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Ta isumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babae a customer apaw. Wen, lolo. Ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asideg dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao. Nga agmasahe iti massage clinic mao. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalpag katikas to eh. Babawi kon anak kidin na kenkwana. Natair nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano na ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agunget ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh. Anak, imayak di ti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang. Nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Isu ti mang masahe kadag iti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo nakastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu tagpadaan na bartag damaya kan Carlos. At dangarun na pasama kadakwada. Nakipagyan ni Carlos iti silid ni Maya. Idi agangay, aburido ni Maya. Gapu iti kinairesponsable ni Carlos. Nang runa, tagdadagsenan da itoy. Iti sabali abangir, nalpasan ti panag-training ni Helen. Kat nangabang matiinana, iti massage clinic, apag masahyan na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas anapaulwan. Massage clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadag iti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko.
Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. Numayat ti serbisyom, kayat nakalakit di ti tao. Amin dagitay nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to kano. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka diti umay, tatangdanan ka mat. Oy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan matatangdanan na kaninanang mo. Ay, sige, umayak. Tapno at damat makuna at trabaho. Ay na. Assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas. Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. Oh, ay, saan mo't abagay ta saan asya ti akin kukwa. Ay na, si Kamat. Assistant laangan, mayatan. Mangrugi ka nga rin inton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti umay agdalos. Jakmat ngamin makita, tauray siya kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay este, assistant ko na kuma. Oy no, adumat nga agpayso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakanti alote di taasidag. Anya? Uy, makagatang ka pa yan iti lote. No lakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano tinagpamasahe ang nagmalam? Pati pa'y nasakit ti saka na anataangan. Umay daag pailot. Jak nga rod ni namnama akastoy ka ado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada. Maya, apaya di ka matagaw-awidan. Nanang, pangasim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak dito, oy. Anya tinapasamak mo. Apay nga da ka dito ospital. Aga na akak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak, ayan dakin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimang pat, nanang. Pangasim ta umay ka. Marigatan ak nga ganak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo, kadwam. Itatagregat ka, ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kuman, pangasim. Sinalbag kit di. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam, ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngay, nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang, saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka, adi yu pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam, taaganakan. Pesteket di, ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nakmat na, nanang. Saan kayon nga gungat? Pangasim, pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko, nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manan.
Sapay illegal! Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapuam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Asino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko la binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mat di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo? Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo matanala daw si Mang Pait. Inuray ko ni Helen. Tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko na. Tatang. Mala, aginan na kayo nga rudain sakbay ang mangantayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpet kat ni Lolo. Agluto no mala daw ta sumangpet. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken ko na iti kinasingpet. Tapasablugan dak pay, mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat anasingpet kayo. Uray da kayo mat nga agina. Nasingpet kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpet ka, iso nasingpet kami, mat. Ala, aginan na kayo nga rudain. Tain na kun agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disungayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arapaap ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyang gapo iti aramid yo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko anasapa. Ni nanang, Agpay sumat, ipanpanakkel ko ang maadaanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Damat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? anya ti klasim nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kasta ka di. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad iti bayadam ko ma iti ospital. Uray masursuron, binayadan na. Tawan kamat amang bayad. O di thank you. Thank you, tabinayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Taimbes ka nung agbalinak ami wife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na bali ah? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan ti apo ko na. Kaano ta ka di ngagkalay sa? Ah? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo no adda kwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir nanang. Dinak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim, igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas ko ngagpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pang paadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Ha, sa bali mo ngamin aramid mo. Ne, si kamot day tamasabat ko, Ben, nagapuam.
Nagapuak iti balay ti gayam ko nga amok. Anya ti kayat mo asawan? Gayem mo ti amom? Diyo kadipay amo? Siyak ti assistant ni Helen iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Ne, adda ka di massage clinic, jay bulag? Oy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, adu ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mo taan, nana. Ay na, magnaayamot tilugan no awan gasolina na. Kasta ka di. Ay, wan gayam. Apay asaanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? Adamot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kasjay ka kumamat. Anya ko matituladak kan kuana. Ti kinalaing na nga aglaba. Naudikan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag kunaamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras? Di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo mat. Ha? Imposible data. Imbaga amis mo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud day di abakla? Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag. Kat dumuras ti biyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kadingagyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Ta, asino kumati alaam akaduam aber? Nagado a babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebangam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa'y lang nga pagrebangan na yati kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko. Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. Nayunan tapay ti ornong ta, anak ko. Imbagkat tay saan ta nga agkurang intun mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti maipatakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiiten a mapasamak dayta, anak ko. Imbaglakit din, tado ti umay iti massage clinic. Dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno dayta, nanang. Awan daytoy apagsapulak no saan agapukan kwa na. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas ken natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Addan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Day met lang nag-training ditaw, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingpot dayjay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mo iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay jay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Masino day ta babae?
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahe kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya, at daim mawag, iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Nga madda pala iyaban niya. Alaak man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino da ito babae? Oh, apay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan ka. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kasta gaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko dinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa'y, mat. Kan nasalunat ka, mat. Apay nga ibaga dinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw ken landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakkelakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigot a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di ah. Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo mitin na nakaurnaw ng iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ama ipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaamo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamo, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmatin nga agtrabaho. Alangarod tatang. Tamapanak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam. Tadaak dito, awi. Ay na. Imbaglakit din tada kayo tatang. Asino pa'y kumati agtitinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawang? Sikat ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang da ito'y boarding house. Di na kamatanik ikanti inam iti kwarta. Awanan kay tibain. Muto'y ta cellphone mo. Ne!
Apa yung parasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang! Tapno awanan ti aramatom amang text kadagiti agduduma babae! Ay na! Makabil ka makitam! Sagay! Padasam! Pumanaw ka ditoy! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Ah, pumanawak man laangan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay ang nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko na. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasi mo ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adtoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ingkay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May saas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day ta ti maganab ti kasken ka agarang kanjang. Sorry, nanang. Saan ang maulit? Maisubli ka di day ta pa nagsorim tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lako. Amangan no inton sumangpetak kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaeng kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayang ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manen nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adu Kat no madamapay amang ipatpatak der iti balay da, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko nang? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay ngay nawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaeng a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Kita ka man laengan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Saan na siya ti pagdamagam? Bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din ti mangtakan iti putot mo. Na, tapi manaw kiting. Bastos at talaga dyan ang sikogkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang.
Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto na. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung dagya ang tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliberak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wain, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado nga ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok latan. Nanang, umay ka manganan. Itay pa'y anak ko ululimag ka dito tugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Ket adda atiwen na asan abulag. Maawatang ti kayat maasawa nanang. Nadyak agbidnot. Ni Helen tidakdak amatam. Ammo na nga inaramat ti utak na. Ita, oray may sabulag. Dimurasan. Lading itak nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang. No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumot tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyag. Nalpasan ti balay nga impatakderiyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan tapay apumanaw, aginggat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipables tayo ti balay. Anak ko. Awisan tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko, ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumabanti gure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga ruditan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no addag pautang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray ibagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngayawan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta, no, apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan kwarta.
Kasta ka di. Aguray ka, taikan ka iti pang pa-ospital mo iti anak mo. Agpaiso, Helen. Anday po utang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. Hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman gapo iti anak na. Ayan nga tati asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rom-romwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang, ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang, kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinaakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay la makaamiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at inagtagibasit ko. Di makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At ibiyang kat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapa da Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti may sang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ni Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agpaisutay ko nada. At ibiyag kat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaano mat adda ta ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan lat amukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Ay, nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige, nanang. Tala ak tibag ang naglaon iti gamit tubing. Umuna ak ngarudan. Anya ti ko na ti doktor. Nanang, masapol ang ma-admit ti ubing.
Nadinggi ka no. Anya, dinggi. Ay, una yun. Isumit lagayam asaan abo mababatigur-igur na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y tidara nanang. Mapanak ka no pa'y ijay blood bank. Kaasim at tiubing. Imbag no umanay deta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan. No amokla kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy mo. Kastoy gayam ti kinarigat ng dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine ta dinggi ka no. Agkasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, day tati ibagak ka ni Helen. Ay, madama ngamin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyaman ak iti awag mo Awan anyaman na. Kinapuno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamot tinaibagan ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasa upay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kaw. Barang saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigat nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Ne, siga ka din ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsika, nabartag ka manan. Day talati ang mom nga aramidan. Tapakibiyangan manan ti pa nagbartag ko. Ingka aglemes iti arak. Taday talati ang mom nga aramidan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti imbagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangem, no adda panunot mo nga ama. Anya nga iti gatang ko. Ikanak man kiti ti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan serserbing. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. O may mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa. Sa bali pa iti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin na kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kumantiag sagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Balasang ko. Tano umay ni Sister Elisa. Ibagak,
nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tangay imbagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amo mo ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay, ngayon ti akid daw iti apo. Laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay, nga akid daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Di mawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit wano dumawat iti kanin na. Anya tiintad mo akanan na. Tiinsangpot da na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan nanang. Imay da kada Helen. Kastamat ni Ben. Itala makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y. Nga isuan na duruas ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay an ti apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapo ka di iti ospital? Wan, napan kayo matgayang bimisita ijay idi awanak. Wan, kat idi may ni Sister Elisa. Nagmay-may sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apo kom. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako nang? Idi malam kalman. Nagkaykaysa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit, di mawat iti kanin na. Idinto ta di namat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Dayta ti pudno. Ti ammo ket awanen namnaman ha. Apay anak ko nam ti kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idisaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturungan? Kunakman no ko natin na maggrabe ti kasasaad ti ubing, idi nagkita kami. Saan mo't gayam? Mangmangan mo't. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akid dawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti ang ramid mo. Damagan man nga rod kinina anang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Uwan datang. Jay laangan isagana tayo apag sasangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Intun umay ni sister. Ibagakan kwa na ti plano tayo.
Ison ti mangayab iti padi amang bendisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iawis tayo kaday kadag iti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsak. Ay na, jak ni namnama at ti apukok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa. Kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor. Medyo nalawa asilid. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka di nga aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apagbalinan apagtaripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilid. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mat ditoy. Adamat ijay sigud apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay di ti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ang masahista. Ita, nakaibangon iti balay apagtaripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor. Mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito eh. Wan nga rod nanang. Imbag ket ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito eh. Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan ti akin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay la agbartek ti amuna no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pa'y anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Si kaman lati mapan mangawis kadag iti kapurukan, may papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ay katuna. Kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kan ti pagtaripnungan nga agkararag. Diyala ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan. Umaymat ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Adu ti pakanam. Talaga akasta. Bendisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka din nanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga da gumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Dayta ti pagtinulungan ta panunutan nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia,
iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, paulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, paulwan. Massage clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta ti pagtinulungan ta panunutin, nanang. Ikagumaan ta. Tapno agyan tamot iti nga to. Ket no adda akton iti nga to. Jakton ipalubos ti bumaba. Agtali na edak iti nga to. Ngam ti saludsod. Kasano? Ni, nanang, adday tantipati kan ti madre. Mangrugidan amang bendisyon iti amin apasat ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaarubata. Taag na eddan dito eh. Ay, makarik na ak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga inturong ti Apo maadaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti madan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister. Kat, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay an ti Apo, tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo pa di ti taraon. O sige, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selupin ko dito'y bag ko. Wala nang, no itad ko kan ka, makaammo ka amang selopin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asagana da. Umawat ka nga umawat. Ta ikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Wala nang, ariglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wan, ngam sa anak apumanaw ijay. Taamangan no adda mapan nga aso. Ket kanen na ti maikargak iti selupin. Nalpasan ti padaya. Agawid tayon. Sika ti mangkibin iti anak mo. Ta siya kun ti mangawid iti bag anapun no iti karne. Sige nga ruden, nanang, intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Ket medyo nadagsen ti karne. Saan abali? Taadon day tanga abasto tayo, nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpayso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay, nanang, anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jakmat maipagnan. Anay, nagsakit. Imbagtasan anapatog ti karne di tabag. Ay, jay sakak ti parikot ko. Nagsakit. Saan ko ang maipagna? Anay. Nanang, kastoy ti aramiden ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ak apaman amayawid ko ti karne.
Aguray kami iti apukok. Agsubli ka at agos, darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdak. Wan lolo, sa dino ti kayat yu apagyanan. Iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato ken umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic mau. Da kayo lat na, lolo. No sa dino ti kayat yu apagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid kaw. Ijay sigo da balay tayo kat basit laang ti silid kaw. Enjoyan nyo tinalawa asilid, lolo. Iti kastuya ka lakay kaw. Uray sana nalawa ti silid kaw, apo. Diyo ko na kay kayat yu pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay, saan matkit di, apok? May mayat matkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako, nanang. Kasano ti sakam? Di ka kadipay makapagna? Ay, naut-ut isakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga intay pa inot. Amangan no adda na ipit nga urat. Kasanungay kat sa anak mo't ama kapag na amapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito'y amangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod. Talaga nagsakit ti sakak. Sige, nanang. Ano sam nga rod ti aguray dito eh. Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipag na. Ad-adda nga agsakit no ikote. Nay, adda kamot maya. Adda ka din nalipatam? Kwa nana, naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibagata saan ang makapag na ni nanang ko. Awan ka di ti sugat na. Awan nana. Ngam limtag, iso amarigatan amag na. Ay sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Ang yamanak nana. No saan ang makapag na, mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito eh. Alaman nga rod nana. Adapay ngamin ijay dalan, ta saan ang makapag na. Sige nanang, taikargada ka iti stretcher. Ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Wen nanang, ijay na ka nga ilutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang aro tagid daak dita stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga witkan ka nanang. Ay, agyaman kada kayo. Ala, agid da akon. Intayo nga rudan nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot ti sakam. Agtugaw ka, nana. Rik na no niya tinapasamak iti sakam. Panakairan-ran na lakit din ang nagtayak ti bato ang nabadekak. Napatugawak. Nabanat ti panat na, nana. Medyo maditi pa nagsubli na. Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam ang nasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti pa nagpwesto na. Anusam nana taguyudag tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige nana, guyude kon. Anay! Ay, nagrituok nga agpaiso. Maidisukon. Mayat ka din, nana? Saan ka din nasakit? Ay naglaing ka mga agpayson, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpayson ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na tisakak. Mano ka di ti siningir na, idi inilot na ka nanang. Damdamagak no mano ti bayad ko.
Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo. Ay, nasingpat nga agpayso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalaak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan kwa na. Ibagam nga anusan na pa'y, aging nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpayso, nanang. Amangan ni ibagada na lipata kunti utang ko. Numaminsan, agpayson samot ni kunada. Ano na parabor ka iti padam a tao. Swerte ka numat ti agsublikan ka. Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga anusam ti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayag? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklagit din no anya ti kunam nga urayag. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako unay kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat ammo ti apo dayta. Supapakan na iti sabali awagas. Nakasaom ka din ni Helen. Anya nga iti kunana. Nakaamirisak itimbagana, nanang. Anya ka di timbagana. Apay anak kaamiris ka ako nam. Amo kanu ti apo ti maaramidan ti padam a tao. Swerte kanumat nga isubli ti apo. Iso siguro anaduras da nga agina. Tama nagparabor da ngamin. Nanang, kaanuak nga tamat nga agswerte. Iti trabaho ti pagswertyan ti tao. Tamaaddaan kay ti sweldo. Ngam no awan trabahom. Kasano ama ko na aswerte? Kaanuak ang maadaan iti trabaho. Kat addamat anak ko nga awir ko. Masapula ka na yun anadalos dagiti abong ti kama apagmasahyan. Mangalaak pa iti kaduham nga aglaba. Ay ket, adakan ka dayta, Helen. Pati dagiti lupot mi kadananang ken lolo. Saan mi amasangon ti aglaba? Ada ka di amom amabalin nga alaan na para laba? Apay adi mo padasan ni Maya. Saan ka ding adu ti utang na ken ka? Kat saan pa nakabayad? Padasa man nga wagan ta kasaok. Umay dito hinton bigat. O sige, idanon kung tulangan ijay balayda no agawid ak numalam. Kayat na nga tati aglabandera. Sana bali ta washing machine mat ti aramatan na. Saan mat nga aggalgal? Nagrigat mati kastuyan. Awan pa'y makukwarta. Uray siyak nga rod. Awan pa'y agorder iti online. Adumat nga minun taglaklako iti online. Sa anak mat ang makabirok iti trabaho. Ay, nagrigat nagbirok iti trabaho. Nana Sofia, Maya, umayak man. Adda kayo kadi? Adda tao. Ingkailo katiri daw. Wala na. Asino nga ta? Ni, Ay, si Kamot Ben. Imbaunda ka kadi nga umay agsingir. ay na. Saan nga agsingir ti gagarak? Imbaunak ni Helen. Tadamagak ka no kayat mo ti umay aglaba. Mamindwa iti makalawas. Nasayaat nga rod no mamindwa lang iti makalawas. At ang amin awir ko. Saan amabalin nga inaldaw. Saan nga inaldaw? Sa maysa, washing machine ti aramatem. Saan mo agalgalan? Mabalin mo ti umainton bigat. Helen, inutak ka di abayadan ti utang ko babaan iti panaglaba. Saan ko ngayon pautang dayjay, Maya? Intulong ko iti anak mo.
mo asawan? Di naksingiran? Wan, itad ko titangdan mo, takaasim at ti anak mo. Nagsina kayo gayam, iti amana? Nagsayaat ka, Helen. Ti amok kat utang ko day ti akwarta. Saan mat gayam tatulong mo? Pinaraburan nak ti apo. Iso nga, iparabor ko mat iti padak a tao. Unay kat nagsinaw ti puso mo, Helen. Ika gumaak mat apasin awan ti puso. Massage clinic lang ti pagsapulam. Ngam, kasla na bindisyonan ka unay, gapo iti kinadalos ti puso. No lakit diag na nayon akastoy. Iparabor ko iti padak a tao. Tasan ko matlang amay tugot inton matayak. Diyak ninamnama akas ta ti pagbanagam. Ti dumuras. Babain iti tulong ti apo. Uray may sak abulag. Makatulong ak. Babaan iti panagtrabahok iti massage clinic ko. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti panaglablabas ko iti kalabas. Pakawan anak ko, ma Helen. Lipatan tayo tinapalabas. Kat mga barwanan tayo. Takas ti kayat ti apo. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Janfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Hinta ibasa ti Lucas Kapitulo 16, versikulo 10. Siya sino man ang mapagtalkan iti basit, kat mapagtalkan met iti ado. Ken siya sino man asaan ang mapagtalkan iti basit, kat saan met ang mapagtalkan iti ado. Papagayam, intay denggan di may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Adumat gayam ti customer tayo, oray na sa papay. Mayat ngamin ti lokasyon ti grocery store tayo, mama. Iso na laeng, tawan ti mangimaton inton umay atawan. Tabi si akmetan iti negosyo. Asino nga rod ti pangitalkan tayo iti grocery store tayo ngay. No siyak, jakmat ka baalan. Masapol ang mga ala tayo iti agbalin a manager, iti kasta. Adamang isuro kadag ti rumbang nga ramidan dagiti empleyado. No asino ti mapagtalkan kadagiti empleyado dito eh. Isulatan ti maipromote. Wen mama, kastamot lang ti planok. Tapno amo na ti aramidan na. At dapay makatawan, tapno makapili tayo no asino ti i-promote tayo. Inton sumaruno atawan pay. Gamitapay lang, katrugyamon ti agpili, anak ko. Wen mama, at damat kit din ni Eva. Nabayagan nga empleyado tayo dayjay. Piliem no asino ti mapagtalkan. Iti kasta, awan to ti pagparikutan tayo. Wen mama, kasta talaga ti aramidan. Agbirbiro kayo kano iti manager. Saan ka di, Sir Joshua? Ne, kasano anak mo dayta, Eva? Nangagkuti na pagsaritaan nyo ni Madam Dolores, hindi na minsan ngay may dito'y store. Inton umay pa'y atawan dayjay. Interesado ak, sir. Anya ti requirements taga-playa kon? Awan ti requirements. Agpili kami lang kada kayo nga empleyado mi, no asino ti deserving a may promote. Siyak nga, sir. Nabayagan akahera ak dito eh. Saan ko pa'y maibaga ita, no asino ti may promote? Ngamin, mabayag pa'y met. Inton January pa'y siguro. Ibagamin ton kada kayo, no asino ti mapili mi. Siyak ti kabayagan kada kami, sir. Makitan to, Eba. Maamuan yung tumat laeng, no asino.
Nakasapsapa kalaunay mat ba anak ko. When tamasapol amayat ti performance ko iti imatang ni Sir Joshua. Anya, Ado ka no ti maipromote inton umay atawan. Ket no may promote di dakdakkel ton ti masweldo, tatang. mabayag pa'y matgayam. Intun umay pailaang atawan. When gamita pay lang, agpapansin akon ka ni Sir Joshua. Anya, When tapno sigurado ti promotion, tatang. Pinaayaban na kanumat, sir. Ada ibilin ko kan ka, Eva. Anya dayta, sir. Sikapay lang ti pangitalkak iti tulbag. Tada atin darak a seminar iti Manila. Talungal daw day jay. Kayat ka di asawan dayta, asyak ti maipromote, sir. Ada posibilidad na ngam orayek pa no anya ti makuna ni mama. Okay, sir. Sakpay mo't kit ti boss ita abulan. Into no may abulan, mangrugin ti manager apilyan mi. Ay na, magagaran akon, sir. Kayat ko launay ti agbalin a manager. Nasapa mo't ang nag-out ni Sir Joshua. When tada seminar na ita, agpa-Manila da ka no? Ay, isong matlagayam nga agdardaras itay. Ada ti tulbag kanyak. Itad ko kan ka, tas ikapay laang ti makaam mo. Ha? Ang mga numaladawak inton bigat. Si kalatan ti mangyawid, tas sigurado ang masapa ka manan nga ag-report no bigat. O sige, no kastati ko nam. Sikat ti makaam mo ang mangilukat iti grocery store, wan? Sapsapama, tapno awan maibaga ni Sir Joshua. Agrubwata ko lakay. Nasapa ka unay mo't bakit? Ada nga min titulbag kanyak. Sana mabalin ang maladawa ka sumrek. Ni Sir Joshua nga. Awan ni Sir ita. Ada seminar na iti Manila. Ay, kastaya. Oh, nagbalon ka kadi? Gumata nga tulata iti kanak ijay. Awanin oras ko nga agluto. Saanan? Mangituludak tulangan iti balon mo. Ay ini, saanan Iso pa'y pagbambanugam dayta. Kayat mo man mo no saan, mangituludak lata. Ipilit mo man ti kayat mo ako na akon. Adamat ti mo tura pagluganak, sa anak mo tamagmag na. Sige. Orayig nga rod ti balon ko nga itulod mo. Aday ta, naibulsa kon ti sangaribo. Nene. Oh, si kamat gayam, Polina. Kunak man no naka-break ka. Nalpasin Anya jay nakitak? Ha? Kinisayam ti kwarta iti kahanya. Ni, saan Kinasayan mo't ngay bagbagam dita. Nakitak ti kwarta nga inbulsam. Shh! Tangiwat mo ka di. No kayat mo, di mangala ka mat iti paragan ka. Di mo lang ipadlaw, takas makita mat. Ada CCTV da, sir. Ta isuro nakpay nga agtakaw. Amok akasapulang matlaang ti kwarta. Mangala kakit di mat. Sigurado asan amadlaw ni sir. Tawan mat resibo ti daduma na ilako tayo. Ay, saan ang kagtatakaw? Di ka madanagan, ta sikreto talaang. Saan to ang maamuan ni Sir Joshua? Aday na po'y tatang. Ada kay lutlutok laang itay. Mangantay nga rudan Ada ginatang ko alitsyon manok. Nangalam nga iting gatang mau. Kat kwartak Saan pa'y matapa nagsusweldo Masapol aya pa nagsusweldo. Ti kunam kanyak, kat naibusan ti kwartam. Awanan ti ado asaludsod, tatang. Agtugaw kay kit din tamangan tayon. Agpuno ka man kanyak, ba? Addan samat ten illegal nga aramidam. Ni tatang mat. Gimata nga klaang itiliksyon. Panunutan yon nga adda illegal nga aramidag. Anya kay lakit di mat ng tatang. No
anya man ti makitkitam. Agulimak kalaang ha, Pulina? Saan anasaya at ataktakawam ti boss tayo? Tangiwat mo kunak ne. Kasano, numakadlaw ni sir. Ang mga numairaman amin nga empleyado da. Siya kung ti madanagan. Anya launay ti pagdanagam. Kat agan-an nadakmat. Ay, syempre, mairaman kami Si kalang ti makaamoy ti sikreto ka. No maamuan ni Sir Joshua, amok no asino ti nangipulong kan kwa na. Apay nga minakasta ti araramidam. Kat agsusweldo tayo, mat. Di kan sumanao dita. Tano siyak ti pilyen da amang imaton iti negosyo da. Ti kalakaan at trabaho dito, ti ipaaramid ko kan ka. Anyat orasan hindi ka pala naturog, Pulina, bakit? Sa anak nga roda makaturog, lakay. Apay, Mike. Ada ka di parikot mo. Ni Eva ti parikot ko. Apay ni Eva. Anyat inaramid nakin ka. Awan matkit di bason na kanyak. Ngam, taktakawan na ngamin ti boss mi. Anya? Saan nga amo ni sir ti kasdi nga aramidan na. Nalaing, expert matgayam day dya iti panagtakaw. Ay, masay-saya at no ipulong mo iti busyo. Tano agul uli magkalaan. Ay, amang ano mairaman kan tupay. No ipulong ko, amang ano panunutan na asip-sipak. Nalaing nga agrason day dya nga Eva. Kinapatag kat puno ti indanon mo iti busyo. Ada kayat ko nga ipudno kada kayo, sir. Anya dayta, Pulina. Kupkupitan da kayo ti may sa akatrabahuan mi, sir. Anya? Saan nyo amadlaw? Ta expert nga agtakaw day jay. Malas na lang tanaduktanak ti aramid na. Diyak ko may baga kada kayo nga makonsensya akmat ngamin. Sino kadagiti katrabahwam ti agtatakaw? Ni Eva, sir. Anya? Kaano pa'y? Diyak amo no kaano anang rugi, sir. Ngam idi nakiseminar kayo. Ijay ko ang nakita, ngagtaktakaw. Naglukon day di a babae? E-review yu latan ti CCTV, sir. Iti kasta, makaala kayo iti ebidensya. Adda parikot, mama. Apay, anya ti parikot, Joshua? Agtatakaw mo't gayam day nga Eva. Anya? Iso tinapilim amang imaton iti negosyo tayo. Saan ka di? Gapot adakkel ti panagtalak ko kan kuana, mama. Diyak mo't impagarop, ama aramid na ti agtakaw. Anya nga ro ti planom kan kwa na? Diyak mo, mama. Da kayo latan ti agdesisyon. Kayat ko ang makasarita, dayjay nga Eva. Jaklay pagaro, pabaaramid mo ti agtakaw, Eva. Nailaw anak lang, madam. Namin anon adaras nga inaramid mo ti kasjay. Awan ka di ti konsensyam. Sana na maulit, madam. Ti kayat ko, isublim dagiti tinakaw mo iti daytoy a grocery store. Awan kwarta kapag bayad ko ita, madam. No awan pagbayad mo, itrabahuam nga rod. Wan, madam. Kwintaan tayon to no mano ti bayadam. Iti kasta, ammo tayo no aginggat kaano nga agtrabaho ka ditoy. Kat no makabayad ka, maikat kan. Di mo panggapan ti agtakaw manan, tanayunan mi ti CCTV. Angam, maipromotak. Saan ka di, madam? Di mo namnamaan na mapasamak pa'y dayta. Narigat ti agtalakmanan iti tao akaskan ka. Sayang, Eva. Ti kayat ko, sika ti mangimaton iti grocery store into no may abulan, Pulina. Ay, awan amok iti dayta, madam. Kasano nga awan? Kat mano atawin mo nga agtrab-trabaho ditoy. Amo mo ang dagiti rumbang nga aramidam. Madam. Di ka madanagan. Ta isuro ni Joshua dagiti rumbang nga aramidam. Ay ngam, ang mga no adapay nalalaing ngam iti siyak, madam.
Dakkel ti panagtalagmikan ka. Ket amok, akabaalam ti responsibilidad ti maysa a manager. College graduate ka mat. Sigurado asaan ka marigatan. Anyat ko nang bakit? Si Kanti mangimaton iti negosyo da Sir Joshua? Wan lakay. Manager to ti posisyon ko inton umay abulan. Saanin akahera. Di dakkel ton ti sweldom. Sigurado day talakay. No maipapan iti sweldo, kat saan nga imot da Sir kan Madam Dolores. Ay, nagsayatan no kasta bakit? Naipromote kamatlangan. Kalpasan ti manu atawan a panagtrabahom, kas kahera iti grocery store da. Nagbunga matlangan iti nasayaat dagiti sakripisyom. Si kamat gayam ti in-promote da sir kan madam. Wan, anda ka di parikot, Eba? Sip-sip kamat anya. Inaramid ko laang ti maiparbang. Kasta talaga dagiti sip-sip at tattao. Saan ko abasol, no awan ti panagtalak da Madam Cancer kan ka. Sigamat laang tinangaramid iti rason, tapno mapasamak dayta. Sip-sip! Indon sumaruno. Aywanam ti panagtalak ti sabali a tao kan ka. Saan aga po, ta adagundaway mo nga agaramid iti dakas, kat agaramid kalatta. Agtalnakan! Laglagi pam analaglag antibiyag, no awan tao ang maagrabyadom. Day off mo itaaya. Saan, tatang? Apay nga rod adi ka agtrabaho. Si Maduda kun nga agtrabaho iti dayjay ag grocery store, tatang. Saan kit din asyak, promote damang imaton iti negosyo da? Kunak man, no si ka ti pinili da. Kumaa. Nagbabawi da. Isu nga gikatakmatan. Jakon kaya ti agtrabaho ijay, tatang. Nagpakada ka kaday kadagiti bus mo. Sana na masapol nga agpakada kadakwada. Paimportante damat no masapol nga agpakada pailang kadakwada. Na, ay siyempre bus mo dagijay. Saan mat amabalain basta pumanaw kalatan? Naimbag na salaw kayo, Tata Doming. Ada ka din ni Eba, ijabalayo? Adda, hangam di na kaya ti agtrabaho. Apay ngay. Kat saan na pa yan nabayadan dagiti tinaktakaw na akwarta? Anya, tinaktakaw kunam. Wan, Tata. Kupkupitan na ngamin da sir kan madam. Kiskisayan na ti koleksyon mi. Puno ka dit ibagbagam si Kapulina. Isumot lang ti makagapo. No apay asaan nga iso ti na-promote, Tata. Nay, awan na dakdakamat na akasta kanyak. Bagbagaan nyo, Tata. Saan anasaya ti kasjeng aramid na? Naimbaglaangan ta na asyanda kan kwa na. Iso asaan da nga indarong. Amukaw na. No apay asaan asika, tinai-promote ang mga mataon iti dayji a grocery store. Na, apay nga ipalagip yu pailang amin dayta, tatang. Ay na, agtatakaw ka matgayam. Agtatakaw mat nga ibagbagayo. Kiskis sayam ti koleksyon yaw. Anya? Ni Pulina tinakadamagak. Talaga asaan ka ang mai-promote no kasjay ti aramid mo. Talagkamat dayja Apolina. Kontrabida iti biyag ko dayja a babae. Ay no siyak atibus mo, ay pilyak mat adya mapagtalkan. Diyak kaya ti empleyadong agtatakaw. Nalpasan day tatatang. Di yun ipalagip. Tad-ad da masaksakit anak no malaglagip ko. Impagarup ko asyak ti pilyenda. Ngamsaan mat gayam. Tanagaramid ka iti kalukwan. Anya ngay tinamnamaam. Agtalagda pailaan kan ka, kalpasan ti inaramid mo. Hayawanan na Anya lakit di matan. Pagadalam day ta napasamak kan ka anak kaw. Di mo ipalubaw sa madadaal ka, gapula ang iti kwarta. Di kunada nga ruden. Ti tao ang mapagtalkan iti baset, kat mapagtalkan mat iti adaw. Di tayo dadaulan ti panagtalak ti sabali a tao, kada tayo, gapulaang iti tarigagay tayo iti kwarta.
Basit man kan ado, rumbang laeng agbalin tayo ang mapagtalkan iti amin abanag. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 1, versikulo 3. Iti unos ti panagbiag mo, agtrabaho kan agbannog ka, ngam anya ti pakakitaan iti amin nga aramid mo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Risa, talaga kadya saan mon akayat ti agadan? Mabalin mo matlatak at ti agadan bayat ngagtrab-trabaho ka. Saanan, tatang. Dagitilangan kakabsat ko ti pagadalag. Agtrabaho ak, tapno makaurnungak iti pagadalda. Nang runak at umadanin nga agkolehyo ni Mark. No kasta, kabaalam apagadalan ni da, anak. Apay kit tinasaan, tatang. Napigsaak pa'y mo't nagtrabaho. Uray anya ditan at trabaho ti sirket. Basta agsweldo ak. Langarod anak ko. Siyak ko matirumbang agtrabaho para kada kayong anak ko. Ngam sa anak mo't ngaminin na makatrabaho. Gapot na putad multan ti may saasakak iti pan naka-aksidente mi iti day dinanang yaw. Saan yun apanunutan day taabanag, tatang? Kan saan kayong aglidliday? Gaputa makapadakas day ta kada kayo. Mark, awan klase mita? Awan, manang. Isu adituyak lang balay. Arami dagdag iti assignment ko. Nasayaat nga rod no kasta. Sikapay lati makaamo diti balay, ha? Sikapay lati makaamo ka ni tatang. Nakagtrabahon. Ado ti agsangpot a customer ije parlor a pagpapaayak ita. Un manang. Siya kun ti makamu ditoy. Sige nga rod, mapanakon. Tapno sana ka maladaw. Tibilin ko, ha? Di mo liplipatan. Wan manang. Alamapan kan. Tapno saan ka amala daw. Napan ka din nagtrabaho ni manang mo, Mark? Un tatang. Un gayam. Mabigat kayon. Nagluto ni manang Risa, sakbay arimwar. Ti adim ngay, napan ka din nag-eskwela? Un tatang. Sa anak asimrek, tawan klase mi ita. Kastaya. Un tatang. Ala, mabit lang taidasar ko ti kanan nyo. Tapno makapangan kayon. Nalpas matlangan ti trabaho. Iso nga makaawid ako. Makabanlog mo ti agmalmal trabaho. Oh, si kamat ti masabat ko, Risa. Naggapo ka ka di manan iti parlor a pagtrab-trabahuam. Wan, auntie. Makabanlog nga rod. Ado nga min ti customers mi itangal daw. Madlaw nga rod anabannog ka balasang ko. Malang nga rod, agawid ka matan. Iti kasta, makainanakan. Sige nga rod, auntie. Sapay masapak manan arumwarin ton bigat. Masapa ka asumra kaya parlor? Ay, saan, auntie? Sakbay asumra ka kaya parlor. Inakpay makitangdan ije balay damanong sator. Inak tumulong agluto. Agpapaskan damin. Isupay mo't ati tangdan da kanyak. Pag-allowance da Mark ken Luisa akabsat ko. Ay unay daytan a kinagagat mo balasang ko. Sipod na ulila kayo iti ina. Si kamat tentag trabaho para kada kayo. Talaga nga ron ang nagagati ka anak kam aalis. Ay pudno day talakay. Agasam man,
Urayan niya at trabaho, sirken na. Tapno laang ada ited na kadagiti kakabsat na nga agad-adal. Gaputasaan matin ang makatrabaho ni Bayaw. Isu ang kapilitan ni Risa ti agtrabaho para kadakwada. Dayawag nga ron ti kinasingpat dayjay akaanakak. Katsapay kumaa, taigaed mo't dagiti kakabsat na ti agadal. Iti kasta, saan amasayang dagiti pagbambanugan ti kabsat da. Sapay la kumaa takasta. Ngamain, nagsakripisyo ni Risa. Tapno makaadala ang dagiti kakabsat na. Saan na pain ang naituloy iti kolehiyo? Gaputa ti kayat na, dagiti laengen kakabsat na ti pagadalan na. Anya ti kukuam dito'y salas, Luisa. Ilupas ko pa laang dati assignment ko, manang. Kanday ti project ko. Ala nga rod, apaman amalpas mo dagita, maturog kan. Masapa ka pa nga agring inton bigat. Wen manang, mabiit mo ten amalpas dagitoy, maturog akton. O sige nga rod, umuna ako na maturog. Masapa akmat nga agring inton bigat. Agluto akto pa iti pamigat, sakbay ang mapanak agtrabaho. Sige manang, panawan naklatan ditoy. Inkan maturog, gaputaan mo ka nabannog ka, itinagmalam at trabaho. Mike, dandanin pa nagturpos mo iti high school. Anyang iti kayat mo akurso, inton agkolehiyo ka. Kayat ko ti mangala iti kinainhinyero, manang. Kasta ka di. Manang, dayta ngamin ti arapaap ko akurso. Sige nga rod, ikagumaan ka pagadalan. Kastamot ni Luisa. Agadal kayo na imbag, Gaputa saan ko apidpiduton ti gasgastusek para iti panagadaliyo. Manang, di kagdanag. Igad ko ti agadal. Risa, anak. Rabiin, apayad di ka pala maturog. Ay, madamdama akto na maturog, tatang. Replyak pa'y dagito yung nag-order iti lakok iti online. Isupay. Masubsubra am samot ng tiyag trabaho. Saan kan samot ng agin ina na? Agin ina na akmot atatang. Kan may sa anak mo't unay mabanbanog iti trabaho. Gaputa nalagaan laang mo't dagiti daduma apagkwartaak. Alang arod. Basta no marik nam ti bandog mo. Saan adakas no aginanakamot? Saan mo kumabaybay antibagay manak ko? Uwan tatang. Alakit din, kayon maturog. Makapadakas kada kayo ti agpuyat. Itatakolehiyo kan, Mark. Tay kanayon ko nga ibilin, ha? Sa isaya atom ti panagadal mo. Uwan ka di, manang. Saan ang masapul nga ulit-ulitam dayta? Palpalagipan ka laeng. Manang, saan akon ngobing? Imbagak lang arudin nga agadalak ang naimbag. Alang arod, husto daytan. Kan saan ka kumaamakaungat, no kasta palpalagipan ka. Gaputa para matlakada kayo ka ni Luisa, ti ibagbagak. Kas inauna akabsat yo, kitkita aglaang ti pagsayaatan nyo. Uwan ka di, manang. Saan kang agdanag? Saan ang masayang dagiti sakripisyum para kada kami? Alays, saan ka di akulehiyo itan ni Mark? Wan, kulehyon ni Mark. Nagdaras nga ron, ti panaglabas ti panawan. Katno manon atawnan san iti kulehiyo? Di man lagturpusain. Wan nga agpaysoan niya. Nagbayag gaya man iti kulehyo ni Mark. Katno adan iti may kadwa atukad iti kulehyo ni Luisa nga ading na. Wanaw, nadelay laeng ni Mark. Mala, bayam ta kasaritak tuman ni Risa. Damagak no kaano nga agturpos ni Mark. Anya ka matan, Mark? Saan ka matgayam man asumsumrak iti pagadalan nyo? Isumot lagayam asan ko ang mauray nga ibagam nga umadanin ti panagturpos mo. Tagayam, mano atawanan asaan ka nga agad-adal. Pasensya kan, manang. Saan kong aminan na mayulo ti agadal? Kaya't ko idi nga ibagakan ka.
Ang mamakak. Sinayang mo lang ti kwarta nga inintad ko kan ka. Kan saan la dayta? At dapay gaya mo na si Kugam. Manang, ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Anya pa'y ngay, nalpasan. Oray sidir-sidiran ka ita. Saanan ang maisubli pa'y. Total, nagsardang kamot gaya man nga agadal. Ipamaysam nga rod ti pamilyam. Ikasar mo ni Romina, gaputan na si Kugam kat nga rod. Un manang, talagang ay kasar ko ni Romina. Gaputa day tati kayat dagiti dadakkel na. Luisa, saan mo ko maatultuladan ni manong mo Mark? Ipapaysam ko mati agadal. Si kalagan tinamnamaan ni manang mo ang makaadal. Sung agadal ka. Nang runa kat anda kagaya man iti may kadwa ato kadti kolehiyo. Uwan tatang, agadalak na imbag. Rumbang laang, gaputa saan ang nagtuloy ni Mark iti panagadal na. Iso asapay ko mata si kati makaturpos, Luisa. Uwan manang. Saan mo ko maasayangan tirigrigat ni manang mo amang paadal ken ka anak ko? Ikarik tatang. Itatanalpasan ti kalay sayo ka ni Romina. Anya ti plano, Mark? Agnad kami iti balay da Romina, manang. Ken agsapulak iti trabaho. Iti kasta, makaurnungak para iti panagpas ngay ni Romina. Kasta ti kasayaatan nga aramidam. Rumbang nagtrabaho ka para iti pamilyam. Kasta talaga ti aramidak, manang. Ket ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan. Malading itanak. Gaputaado ti rigrigat ko ang nagtrabaho. Tapno makaadal kayo laan ka ni Luisa. Gamda paayak kan ka. Kat sapay ko ma, tasaan at tumulad kan ka ni Luisa. Saan mat siguro, manang? Gaputan na singpat ni Luisa. Ulitan man ti imbagam, Luisa. Manang, masigugag. Babain mo akabsat. Manupay laabulang tinapalabas, manipon nagkalaysa ni Mark. Ita, masikog ka. Husto na itan, Risa, anak. Saan mo adangran ti adim? Ulitag ti agpakawan kan ka, manang. Nailawan kami ka ni Christian. Pasensyang kan. Anya na unay tinagkuranga. Apaya na sayang lang ti sakripisyo para kadagiti kakabsat ko, tatang. Unay kamot ngaminan, Luisa. Naapay ngamin ang nagpasikog ka kat agad-adal ka pa'y laang. Nakakaasi ti kabsatyo ngagtrabaho. Ngamkas talang ti subadyo. Agyaman kayo kumakan ni manang iyo. Nagsingpa. Imbes ngagtrabaho para iti pagadal na. Saan? Gaputa agtrabaho tapno lang na kayo ti makaadal. Sa anak, gusto na ita na panagsangsangit mo. Itay pa'y ngagsangsangit ka. Nasakit lang amin tinakam ko, tatang. Gaputan saan nga inikan patag dagiti kakabsat ko dagiti bambanog kan rigrigat ko ananggad. Tapno makaadal da. Oras siya kanak. Malidayanak mo't. Gapoy tinagbanagan dagiti kakabsat mo. Hanggang niya nga ron ngay. Ingka gumaak ida pinagadal. Kamkasto'y nagayam di sumad na kanya. Ya ala, gusto dahi tananak. Umay kakit din tamangan kan. Nagluto ni Luisa. Saan ka pa'y ngamin anang-nangan manipon itay bigat? Saan ak pa'y mabisin, tatang? Panawan pa'y lang dito eh. Kaya't ko ti agmay-maysa. Nakaturog gayam ni Manang Risa. Nalabit. Nabannog ang nagsangsangit. Ay, Manang, pakawanan na. Saan ko nga inggagara timang paay iti arapap mo ang makaadalhak. Pasensya ka kuman kanyak, Manang. Ngam, saan ka nga agdanag? Apaman ang makapagpasngayak. Ituloy kong tumatlaang ti agadal.
Anya ter aramidom diti balay, Mark. Manang, ulitak manan ti agkid daw kan kay ti pamakawan. Saan ko anatungpal ti arapaap mo para kanyak? Uray pa'y agpakawan kayo. Nalpasan. Saanon ang maisubli dagiti kwarta ang nagastos ko para iti panagadalyo. Saan kang agdanag, Manang? Ituloy ko matlaang ti agadal. Agtrabaho ag pailaang. Gaputan ni bakat ko pailaang ti agadal. Kalpasan na. Siyak matan. Nasayat day ta plano, Mark. Katsapay ko ma, ta seryoso kan iti day ta nga imbagan. Un Manang. Talaga nga igad kunto ti agadal. Tungpalag ti arapaap mo, ang makaturpusak iti kolehiyo. Rumbang laang nga agadal ka. Tapara mo't la iti pamilyam day ta. Nataltal gadto ti panggedam, no makaturpus ka iti panagadal mo. Di tay sayangan ti oportunidad a maipaay kada tayo. Kat kadagiti met agtutubo, igaudyo ti agadal, bayat nga ada si dadaan amang paadal kada kayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.